Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna KNR2-kkut ingerlattussanngoratsigu malinnaaqataalluarisi. Malinnaaffigilikkagut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. GSS uani unamminermi ajugaassagatinneqarpoq kisiannili aamma pissanganarpoq takussallugu SAK-p qanoq akiorluarsinnaatiginerai. Ukiut kingulliit qulit missiliorlugit GSS SAK-lu imminnut nuannivissumik unammisaqattaartarput. Ukiut tallimat tulleriiaarlugit SAK pissartaanikuuvoq, taakku pissartaasaqattaarnerat kipimmat tullinnguullutik GSS-ermiut ukiut maanna arfinillit arfineq-marluk tulleriiaarlugit nunatsinni pissartaapput. Taava takussavarput qanoq imminnut unammillertigiumaarnersut. GSS-ip sungiusaasuata Johannes Grothip eqqartorpaa Linda Madsen, SAK-mi nummer 10-mi kiatilik paarilluarniarlugu, taavalu nummer 2-mi kiatilik Arnaq Jensen. Taanna isuatungaani arsamik tigummisinnarluni sukkasuumik tunioraannernik aallartitsisuukkajuttarmat, taakku marluk paarilluarniarpaat, taakku ukulu sinneri inuusukaajunerusut nikorfallutik piareersimalluarfiginnarlugit assersorniarpaat. Taavalu minutsit qulit siulliit tamaviannguat sukkasuumik arsarlutik sassarniarput GSS-iminngaanneersut, tassanngaanniillu qanoq pisoqarumaarnissaa takujumaarlugu GSS-ip sungiusaasua Johannes Groth oqaluttuarpoq. SAK assigiinngitsunik misileraassamaarpoq, arsartut inissisimasarneri arlallit misilerarniarpaat uanilu aallartinnermi. Aallartissutigisassaa tassa Ane Pipaluk Olsen Rasmussen qeqqani agguaasoralugu maannakkut aallartipput Anja Heilmann Linda Madsenilu bakkinut inissillugit. Taavalu iligiit nukarlersaat Sofia Maria Lyberth Linda Madsenip nukaa. Taanna isuatungaani uani isersimaqqaartinneqarpoq Nini Mølgaardilu titarnerup killinganiitinneqarluni. Panu Grønvold unamminerit kingulliit marluk peqataanngereerluni maanna peqataaqqippoq. SAK-p måliani Sascha Kleist Zetzen assiillualaavippoq. Panu Grønvold unamminermi siullermi aamma inuttaata tupassutigiunangaanik orluarsalluni isikkamigut annernikuugami uanilu unamminermi tassa isersimaqqaartinneqarpoq. SAK-lu siulliulluni isertitsivoq, Linda Madsen isertitsisoralugu. Tassa SAK NÛK-mi ajorsartoornikuugami, målini siuarsimagaluarluni unamminnaangajallugu piffissaq kingulleq ajorsartoorami mål ataaseq ilaa. Suu. Taamaasilluni finalemi anngunnissaminut periarfissaq milliallatsippaa, finalimut periarfissaqarniassanik GSS-imi massakkut ajugaasariaqarpoq. Sakkortoqisumik Lykke Frank Hansen isertitsivoq, assammik arsarnermi nunatsinni arnani unammisartuni Lykke Frank Hansenimiit sakkortunerusumik isertitseriartartoqarunanngilaq. Ilaa, Lykke. Isertitseriallaqqissorujussuusarpoq, ulluissaaraangami isaatitsisaqaaq, kisianni aamma ilaannikkut aamma ullulukkaangami isertinnaveertoortarpaa. GSS-ip assersuisui qeqqaniittut Arnannguaq Steenholdt aamma Nivi Berthelsen nukittullutillu misilittagaqarluaramik SAK-miut taassuma tungaatigut saassusseqattaarniassappata arsap apuunniarnera ajornakusoortorujussuussaaq. Kisianni aamma ukua bakkini inissisimasut Panu Grønvold aamma Lykke Frank Hansen angillutillu sukkagamik aamma qaangeruminaassapput. Målimiittorlu Aviaja Heilmann aamma aallartilluavippoq. Lykke Frank Hansen sakkortoqisumik aamma isertitseraluarpoq målilli uniorlugit. Tassa GSS paani tamakkerlugu arsartugissaarami isuaniit silataaniittunut stregimiittunullu. Holdini allani naleqqiullugu arsartugissaarnerujussuuvoq. SAK-p arsartuminik taarsiigaangami arlaatigut malugisassagaa ilimanarpoq, kisianni aappaatigut tupaallunalaarpoq Arnaq Jensen SAK-mi isersimaqqaanngimmat. Suu, ilimanarpoq unamminersiulli Arnaq Jensen arsartarnermi suu arsarluannginnami. Immaqa taamaakkiarmat taartissamaattaa Sofia Maria Lyberth isersimaqqaartinneqarpoq. Arnannguaq Steenholdt timini atorlugu assiillualaavippoq. Taakku GSS isuani Najaja Lyberth nukkani Sofia Maria Lyberth paarivaa. Aap, Linda Madsenimut nukaasilaalerussi imaattumuna, Najajamuna. Najaja nukaa. Nukaa, aap. Linda nukaa poortiinissortarpoq. Aap. Ja. Qatanngutigiiaat timersullaqqissut taamatut takussaasarami. Aap. Nuannivittarpoq. Taamaappoq. Panu, qujanarpoq, massakkut unamminermut peqataaleqqereersinnaammat. Maritsa Andersen, aap, periarfissarsioraluarpoq tigummineqarlunili. Ui. SAK-mi. Najaja Lyberthikkut Sofia Mariallu ataataata isiginnarami kikkunni illersuinerpoq. Tamaasa immaqa. 0-0. Yes. SAK-mi silataaniittartuini sanngeeqitigilaaramikkit aamma ungasiani imatut isertitseriallaqqissaqannginnami GSS-imi naleqqiullutik. Isuaninngaanniit Pilunnguaq Steenholdt Karus uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa SAK-miut assersuisuinut uani unamminermi pingaaruteqartorujussuussaaq sanimut nikerarneq. Unammineq tamaviat sukkasuumik atortariaqassagamikku sanimut nikerarnerat arriiliassappat ilimanarpoq GSS-ermiut arsartui sukkasuut qaangiisaqattaalerumaartut. GSS-ermiut arsartui tassa sukkaqigamik eqqumaffigilluanngikkaanni isertitseriataartarami. Anja Heilmann, Nicky Frank Hansenimit tigummineqarmat. SAK frikastertinneqarpoq. Oj. Isuata tungaaninngaanniit Aviaja Heilmann assiillualaavippoq. Sofia Maria Lyberth isertitseriaraluarmat. Sofia Maria GSS-ip inuusuttuarartaani ilunnguatsiarpoq. Peqataasaraluarpoq. Nuummi najugaqarnermini maannali tassa SAK-mut unammeqataalluni. Tassa ilinniarnini. Ilinniarami Sisimiuni. SAK-miut unammineq siuliisitulli forsvarangribimi paarlaattarput. Sukkasuumik paarlaatipalluttanngikkuni GSS-ermiut atorluapallussinnaassavaat. Lykke Frank Hansen isertitseqqippoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni GSS pingasoraarpoq. Linda Madsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat SAK-p isertitaasa aappaat taamaalilluni isertinneqarpoq. GSS-ermiut isersimaqqaartartuni amerlanerusut isersimatippai. Suu. Oj. SAK-miut maannakkut Kiistaaq Abelsen Naagga, Pilunnguaq Jørgensen isertinneqarsimavoq normu 7-mik kiatilik. Unamminerup aallartinnerani Ane Pipaluk Olsen Rasmussen isersimaqqaaraluarami. Arnannguaq Steenholdt isertitsivoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. GSS taamaalilluni sisamaraarpoq. Tassa SAK-kormiut arsaq annaaniariaraat GSS taamatut kontrartarnissaa ilimanarpoq. Linda Madsen. Målmandi nikorfaannartoq Arnannguaq Steenholdtip inissilluarpallaannginnamiuk taamaalilluni isertinngilaa. Aamma attoqqillanneqarnini immaqa akinnattuussutigilaannguatsiarami. Assorarpallaarpoq. Taama periarfissamik takkuttoqarnissaanut ilimasussimaguninnginnami Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. GSS-ikkermiit paarlaap Najaaja annersimarpasunnguatsiarami. Naa, assut. Aa, takanna assani paava. Ippigerpasukkami. Andrea Andreasen isertinneqarpoq. Andrea Andreasen Carlsen isertinneqarsimavoq takanna. Lykke Frank Hansen aallartilluarpoq uani unamminermi pingajussaa maannamut isertitsilluni. Tassa GSS-ikkermiit qeqqaninngaanniit isertitsillattaarput. SAK-kormiut assersuinertik tassani sukaallattariaqassavaat. Immaqa aamma 5-1-imilluunniit forsvar allanngortillugu. Titarnerup killinganinngaanniit taama ikiorluartaramikku. GSS-ip arsartui isumaqatigiissutit najoqqutarisorujussuullugit saassussinerit tamatigorluinnangajaat ingerlattaramikkit. Nini Mølgaard tigummineqarmat Nivi Berthelsen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. GSS-iminngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Lykke Frank Hansen. Tamatumuuna iluatsippaa Ane Pipaluk Olsen Rasmussenip. Taamaalilluni SAK pingasoraarpoq, GSS-ermiut tallimaraartut. Tassa arsaq illuatungaani ingerlasoq Ane Pipaluk illuatungaani aallariataarami taamaasilluni imminut periarfissippoq. Oj. Pilunnguaq Kaarus alloqarpallaaraluarpoq. Suli takanna Najaaja Lyberth anisimavoq. Aamma paarlattua Andrea Andreasen Carlsen aamma aqutsilluartaqigami imatut arsarnera nikingaanngilaq. Linda Madsen tunniusseriarnerliorpoq. Ippassaani GSS-iminngaanneersoq Panu Grønvold. Ai. Anneqqaarmat tupaqataanaasakkaluarami. Suu. Annernera annertussanasoralugu. Maannakkut tusianneranik malunnartoqanngilarluunniit qujanartumik. Lykke Frank Hansen sakkortoqisumik isertitsivoq. Taamatut ingerlaannassappat immikkut paarineqaleriaannaavoq. Aa, Lykke sukkasuumik måleriartarami sakkortuumik unitsikkuminaattorujussuuvoq tikiaanngikkaanni. Arlaannik tunioraannissaminnik SAK-kormiut isumaqatigiissinnarlutik maannakkut aallartitsipput. Anja Heilmann sakattarneqarmat frikastertinneqarput. Angissutsikkut oqimaassutsikkullu Lykke Frank Hansenilu assigiinngissuteqalaaramik taamaalilluni Anja Heilmannimut ajornakusuussaaq uani unamminermi Lykke Frank Hansenip qaangerniarnissaa. Isuata nappiaaninngaanniit Sofia Maria Lyberth isertitsivoq. Nappika angutaa GSS-imut SAK-mullu ersaartaattarluni isiginnaarpoq Jens Lyberth. Ersaartariilissaaq uani unamminermi. Suu. Tassa aani Pipaluk tunilluarami Sofia Maria. SAK 6-0-imik assersuinerminik ingerlatitsiinnarpoq maannali Andrea Andreassenip målmandip sumiinnera takulluarlugu isertillualaarpaa. Tassa Linda Madsenip Lykke anillaffigigamiuk taamaasilluni Andrea inissarsilluni. Atorluappallappaalumi. Dommerip talini qullarmagu ingerlaannaq isertitseriartariaqarami Anja Heilmann arsaq aallartinniarnera paamaarunneqarniariartoq. Oj. Dommerit tassa talertik kivittarpaat. Oj. Strafferlutik isertitseriartussaagaluarput. Nusukkamiuk aammalu Nini Mølgaard titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfalluni aamma taanna pillugu Andrea Andreassen dommerinut oqarpallannguatsiarpoq. Team timeout, GSS piumasarivaa. 7-4. Minutsit 14 sukkat. Assorujuk. Arsartut uku sukkaneri malinnaataapput assut. Tassa uani SAK-miuni GSS-imilu arsartunik aamma qatanngutigeeqarpoq allanik, tassa målimiittoq Aviaja Heilmann SAK-milu arsartuat Anja Heilmann aamma qatanngutigiipput. Tassa GSS siuaqqagaluarmataluunniit takanna sungiusaasuata aaqqitassaanik oqaluffigerpaluppai. Kisianni maannamut soorlu iluarivallaanngikkaa Johannes Kreutzip. Taama isikkoqarpoq, aaqqitassaqarpasinnerarpai, pasippai. Tassa unammineq aallartinngilaartoq eqqartoramiuk ukiup ingerlanerani GSS-ip iluatsissimanngisai annerusumik sukkasuumik saassussisoqattaarnerit pissartanngorniunnerit naggataarneqarneranni iluatsittumik ingerlammata taakku uani unamminermi atorluarniarniarlugit kisianni akuttupput. Minutsit 14 siulliit ingerlareerneranni. GSS-ermiullu maannakkut arsamik ingerlatsipput. Lykke Frank Hansen, Andrea Andreasen, naluara, Naja Lyberth arsamik akuerseriaanermiluunniit inussami arlaatigut annersimasinnaanersoq. Arsaq isinngeqqalaarpoq. GSS-ermiut oppresserluaavikkaluarpaat isuaniittartut Anne Maria Kundtofte Nielsen inissaqartillualerlugu. SAK maanna arsaq apuussinnaassagunarpoq, målit nikingassutaasut marluinnanngorpata GSS pissangatileriaannaavaa. GSS ukioq manna suli annerusumik qaninngorneqarluni. Ja. GM-imi unamminikuunnginnami kisiannili qanilleqqinngilaat. Lykke Frank Hansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Mianersoqquneqartoq qillariaramiliuna. Taama sakkortutigisumik pisimannginnini pinerunnguatsiarlugu. Aana Najai ajorsimannginnami iserpoq. Kisianni una aamma tassa holdi soorlu GSS-ikkut itsit sungiusimagamikkit målerparujussuarmik siuaqqasarlutik. Taava naligiippajaariaraangamik aamma stressilertoorsinnaasarput. Yes. SAK qanilliallatsinnagu illuatungaani Pilunnguaq Steenholdt Kairos isertitami aappassaa isertillugu GSS arfineq-pingasoriartippaa, SAK suli sisamaraartoq. Anja Heilmann. Linda Madsen. Titarnerup killinganut. Oj. Nini Mølgaardimut titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat strafferlutik isertitseriassapput. Illuanut saariarlualaavissorpoq tunineqarnermini. Assut aalassarippoq. Linda aamma pikkoriffigisarami taamatut assersuisunik kalitaqariarluni ilani freertillugu imaluunniit stregimiittumik tunniullugu. Linda Madsenip uani unamminermi isertitami pingajuat isertillugu SAK tallimariartippaa. Panu anisimagallarpoq, Andrea takanna isersimavoq. Tassa aamma GSS-ermiut taamatut arsartunik pikkorissunik qasuersaartitsilaartarnertik iluaqutigisarpaat. Taamaalillutik unammineq tamakkerlugu arsamik ingerlatsinertik allanngujaattumik ingerlassinnaasarpaat pikkorissut qasuersaartilaartarlugit minutsit marluk pingasut pisaramikkit aamma paarlatsissamaataat pikkoreqigamik. Tassami. Oj. Anne Marie Kundtoft Nielsen titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummarmat. Tassa arsartut, oj. Arsartut pikkorinnersa. Aqqaluk Silassen. Linda Madsen suaartarpaa nammineq pulaannaqullugu. Tassa aamma periarfissaqaraluarami ilaa. Suu, tunniutissamaarnermut. Ilumut. Marita Andersen. Oj. Dommerip talini kivippaa. Arnannguaq arpapalluttarpoq siumut. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. SAK-lu team timeoutimik maannakkut piumasaqarpoq. Takannalu Nivi Heilmann Efraimsen soorluuna isertinneqassamaalersoq. Arlaannimmi misileraasariaqaramik SAK-rmiut uani unamminermi malinnaanerulerniassagunik. Aap. Tassa Lindalu Nivilu sanileriissinnaassaginnut soorlu Linda bakkimiilluni oppresserilluartarami taava imatut assersuisut tigisarisarami tamatigut marluk. Taava oppresserluarsinnaasuuguni Nivi arsaq tigitinnagu aallareerluni. Taava arsaq tiginerani qummut pissilluni isertitseqattaarsinnaassagaluarpoq. Arsaq inissilluartarini. Nivi angeqigami aamma. Kropsskuujullaqqissorsuit aamma ilaginikuuaat. Naa, Linda qasuersaartinneqarallarpoq. Minutsi ataaseq oqaloqatigiittoqareermat maannakkut arsarneq ingerlaqqippoq. Aa, Nivi aamma inissarsilluaraluarpoq kisianni aamma. Sofia Maria ajunngivissumik uani unamminermi arsarpoq. Unamminermi siuliini SAK-mut isersimavallaartanngikkaluarluni. Lykke angisorinniarlugu suli anginermik iserteqarpoq aakanna. Aap. SAK-mi tassa. Nivi. Taanna aamma pinerunnguatsiarlugu immaqa Aqqaluk Silassen taamatut inissiivoq. Lykke Frank Hansenip nalaanut Nivi Heilmann Efraimsen inissillugu kisianni iniminnik paarlaateriaraangamik Nivip nalaaniikkunnaartarami. Aap. Taamaalilluni Lykke Frank Hansenip uani unamminermi isertitami tallimaat isertippaa. Taamaalillunilu GSS quleraarpoq, SAK arfinileraaqqasoq, maannalu Arnaq Jensen isertinneqarpoq. Ui. Nivi Heilmann Efraimsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nivi seeqquminik ajutuunngikkallarami isaatitsillualaavittarnikuuvoq aamma GM-ernermi. Tassa inuttaatut oqaluttuarnera malillugu seeqquminik ajoquseqqanuni qaangereeraluarlugu taamaattoq eqqarsartaatsikkut qallunaatoorlugu psykiskimik ajoquseqqassimanerup qaangerniarnissaa aamma piffissamik atuiffiginikuugamiuk. Aamma taamatut annertuumik ajoquseqqareersut anneqqinnissaq. Anja Hallmann aakkanna. Qaangalinnguatsiarpoq. Angajuat ornipalluppaa. SAK-kormiut qanilliallaqqikkaluarput. Lykke Frank Hansen minutsini marlunni anisitaagallarpoq. GSS-ip taama qaninngorneqartiginini stressissutigissaneraa takussavarput. Aammalu SAK amerlanerunermi arlaatigut tunioraateriaatsimik sungiusagaqarsimanersoq takussavarput, SAK-p arsaq tigoriarpagu. GSS ikinnerussuteqarnermini stregertik Nivi anisikkallarpaat. Panu Grønvold. Oj, oj, oj. Dommeri siggarmat frikastertitsisoqarnissaa ilimatsaanneqannguatsiarunaraluarami. Aap. Panu Grønvoldilli isertitaa atortussaatinneqarpoq. Immaqa målerusorilissini. Aap. Unamminermi uani kingulliit marluk isiginnaaginnarnikuulluni. Tassa Panu arsaraangama aamma isaatitsillualaavittarami. Minutsit qulingiluat amigaataapput muminnissamut. Målit nikingassutaasut marluinnanngortaraluarlutik suli pingasooruusaarput. Tassa SAK-kormiut GSS-ermiut systemileraangata qeqqaniittut anillapalluttarpoq. Taamaalillutik tuneraannerat akornusertarlugu. Arnaq Jensenip Marita Andersen tunillualaavippaa. Marita Andersenip uani unamminermi isertitani siulleq taamaalillugu isertippaa. Taamaalillutillu målit nikingassutaasut marluinnanngortipput. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput muminnissamut. Aja Lyberth. Oj! Minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Anisitaasussaassaaq. Isertitsinera atortussaatissinnarlugu. Nini Mølgaard minutsini marlunni anisinneqarpoq. Kiataatigut tigummigamiuk Naja Lyberthip uani unamminermi isertitaa siulleq. Naja inuussutikkaluarluni taamaattoq isertippaa arsaq. Akuttavoq minutsit 22 ingerlaneranni Naja Lyberthip ataaseraanginnartarnera. Ila. Kisianni soorlu ilassaqartut. Ilimanaq. Kisianni Naja isertitsinngikkaluarluni Lykkep isertitsisarnerani aamma. Ui, Arnaq Jensen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Taamaalilluni målit nikingassutaasut marluinnanngorteqqippai. GSS-illu arsartui maanna arsartumik ataatsimik amerlanerulaarlutik. Titarnerup killinganut Nivi Berthelsenimut tunniullualaavippaat, strafferlutillu isertitseriassapput, isertitserialernerani sakkortuallaamik sakattaasoqarmat. Arsarneq sukkasuumik pimmat isiginnaarlugit nuannuippugut unammisut. Ilumut. Andrea Andreasen Carlsen isertitsivoq. Aamma straffemik itigajuipajaarami Andrea Andreasen Carlsen. Aappassaani isertitsivoq Andrea Andreasen Carlsen. SAK-kormiut maannakkut arsamik ingerlatsipput arsartumik ataatsimik ikinnerullutik. Tassa ajunngivissumik avaqqunniarsaralugu Nivi Heilmann Efraimsen bakki avaqqunniarsaralugu pisaqattaarami taamaalilluni GSS-ip assersuisui qeqqanut katersuukkaluttuinnartartut suliniarneranni allannguititsilaarpoq maannakkut. Ai. Arnannguaq Steenholdt mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, taannali sioqqullugu alloraarpallaartoqarsimasoq dommeri Oluf Josefsen Maniitsuminngaanneersoq naliliivoq. Dommerioqatigivaa Otto Larsen Aasianninngaanneersoq. GSS-iminngaanniit mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Arnannguaq Steenholdt. Minutsit arfinillit amigaataapput muminnissamut. SAK tamarmiuleqqipput. Sua tungaaninngaanniit Pilunnguaq Steenholdt Karus isertitsivoq. Aamma målit nikiassutaasut sisamaalerput. Steenholdt Karus isertitami. Tassa GSS arsaq ingerlatitsipallussinnaasaramik presseritigalugu taamaasilluni Pilunnguaq taakani inissangaatsiarmat tunineqarpoq. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataasut SAK GSS-imut qanilliallaqqissinnaaguni muminnermi oqaloqatigiinnerminni imminnut tatiginerannut pingaarutilerujussuussaaq. Uanilu pingaarutilerujussuarmik målimiittuat annaassivoq Sascha Kleist Zetzen. Nivi Heilmann Efraimsen alianaarluni. Alianaarpoq. Taamaalilluni målit nikiassutaasut pingasunngoqqipput. Arsaq inissiilluarami. Aamma Nivi volleyballertalernikuugami. Landsholdini aamma toqqagaaqqammerpoq. Suu. Aamma piukkunnarami volleyballertaqqissatut. Ila angajaarsuullunilu. Andreasen Carlsen. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, taamaalilluni målit nikiassutaasut sisamanngoqqipput. Assut SAK arsartuinnaq saassussinerani misilitsikkusunnaraluaqaaq Lindalu Nivilu ataatsikkut isersimatillugit. Uku arnat marluk angigamik. Taava GSS qeqqaniittuini assersuisuninngaanniit anginerullutik. Atorluarsinnaagaluaramikku tamarmik hopskuillaqqikkamik, imatut pissillutik måleriallaqqikkamik tamarmik ikioqatigiikkiarinik periarfissat arlallit pissarsiarisinnaagaluaramikku. Imaluunniit målit arlallit. Isuatungerpiaaninngaanniit Arnaq Jensen misiliigaluarpoq Agai Heilmannimit asserneqarluni. André Andreasen. Tigummineqarmat. GSS frikastertinneqareerluni maannakkut arsamik ingerlatsipput, minutsit pingasuinnanngorput muminnissamut. Nivi Berthelsen sillimaffigilluarneqarpoq. Maannakkullu SAK-rmiunit Pilunnguaq Jørgensen isertinneqarpoq. Sumut avataatungaatigoriartarnera Panu Grønvoldip maannakkut sillimaffigilluarfiginerulerpaa, arpariarfissaa illuallakkami taamaalilluni asserpaa. Nivi aamma arpareerluni arsaq. Jai! Kiista nagga Pilunnguaq Jørgensen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikiassutaasut pingasunngoqqipput. Nivi aamma arpareerluni arsaq qeqqaninngaanniit takkutilernerani arpalereerluni arsaq tigullugu hopskuerluarsinnaagaluarpoq. Tikinneqanngikkuni iserteriaannaavaa. Ai. Feltip iluaninngaanniit arsaq aallartinneqartussaammat takanna målmandi qungujuppoq. Linda Madsen isertinneqartuttoq. Najaja, sukkaqigami. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni GSS 16-erartippaa. Aatsaat aappassaa. Suu. Minutsi ataaseq sinnilaarlugu muminnissamut amigaataasoq SAK. Arsaq maannakkut ingerlatsivoq. Tassa GSS assersuisui qanillivallaaraanni ingerlaannaq unitsinneqarnissaq ilimagisariaqartarpoq. Isumaqatigiissutitik SAK-kormiut inissinnaveeramikkit imminut paatsooqatigiillattaallutik. Aatsaannaq. Najaja. Aatsaannaq soorlu Linda Madsenip Arnaq Jensenip aallareersimanissaa ilimagalugu akunnattoornermi kingorna arsaq annaagaluarpaat. Aap. Ala. Målmand illuatungaanut ingerlanermini illua akiata tungerpiaanut iserteriaramiuk ajunngivissuk målmand akunnattoortikkaluarpaa aatsaannaq Arnaq Jensenip illuatungaanili Panu Grønvold isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Assersuisui inissilluarsimannginnami SAK. Tassalu muminnermi GSS-ermiut 17-eraaqqapput, SAK 12-eraartoq. Unamminerup ingerlanerani minutsit 30 siulliit ingerlaneranni GSS siuaqqarusaaginnaavippoq. Minutsit amerlanersaat målit marluk pingasut siuaqqarusaarsinnarluni SAK qanillillattaaleraluartoq, taamaattoq minutsit qulit kingulliit muminnissamut GSS-ip siuaqqanera annertusiallaqqavoq maannakkut målinik tallimanik siuaqqallutik muminnermi oqaloqatigeereeriarpata aallarteqqilaarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput angissuarput, maanngaanniit napageerlaarpugut. Pauserpata magitaasut måleriarnermut.